mort de mon père. Je crois revoir encore la couche d'agonie où mon père mourut vieillard aux cheveux blancs, au front large et ridé, symbole de génie, aux yeux étincelants. Quand mes bûchers fumants ont on éteint la flamme, jette, avant d'expirer, tous ses rayons épars, ainsi, près de mourir, tous les feux de son âme brillaient dans ses regards. Il avait trop compté sur sa frêle existence. La fortune adverse, il vainquit la constance par de trop grands efforts. Et quand il s'asseyait, fatigué du voyage, qu'il demandait à Dieu le calme après l'orage, il mourut. La pensée avait usé son cœur, comme l'onde qui boue brise un vase d'argile, ou comme dans nos mains éclate un luth fragile, sous de trop vieux accords. Mourir près du bonheur, mourir quand on arrive à la réalité dont on croyait jouir. Voir, lorsque notre esquif allait toucher la rive, le port s'évanouir. Entendre les sanglots de ces enfants qu'on aime, en leur tendant les bras, dire un dernier adieu. C'est à faire douter de l'espérance même qui nous parle de Dieu. Qui ne saura jamais la lutte intérieure qui se livre dans l'homme à cette dernière heure, alors qu'il voit passer sous son regard mourant tout ce qu'il chérissait, tout ce qu'il croyait grand, et que de tous ses biens dont l'éclat s'évapore, il voudrait vainement se ressaisir encore. Dans cette heure d'angoisse, qui sait si la foi de l'horreur du trépas peut adoucir l'effroi, si l'âme, arrivée à la fin de sa route, ne défaillera pas en combattant le doute. Ce choc, sentiment qui déchire le cœur, mon père le subit, mais il en fut vainqueur. Quand un prêtre pieux, sur sa vie entière, prononcer le pardon qu'accordait l'Éternel, on eût dit que l'Esprit, dépouillant la matière, entrevoyait le ciel. Ses yeux avec amour contemplaient le ciboire. Sur le Saint-Crucifix, ses deux mains se croisaient. Il était pâle alors comme le Christ d'ivoire, que ses lèvres baisaient. Mais quand il eut reçu le Dieu qui désaltère, à la vie un instant son corps se ranima. Il bénit ses enfants, qu'il laissait sur la terre, et tous ceux qu'il aima. Et au moment suprême où la parole expire, où l'âme se recueille en sa sainte ferveur, exprimant son espoir par un divin sourire, il sembla s'endormir dans les bras du Sauveur.